Эфиры информацион рауагъдо фӕлгӕст уадзы Плиты Георги, уӕ хорз. Хетӕджы дзуарӕн фӕдзӕхса бон йӕ фидӕн Ирыстоны дзыллӕ. Ирон адӕмӕн арфӕ ракодта Гаглойты Алан дӕр. Уӕрӕсемӕ бацӕуыны ног уагӕвӕрдтӕ Хуссар Иры ӕмбӕстӕгтыл нӕ парахат кӕндзысты, загъта мидхъуыддӕгты министр. Цхинвалы байгом Промсвязьбанчы филиал. Бынаты цӕрӕг уӕрӕсейаг пенсиисджытӕн бӕрӕг фӕрогдӕр уыдзӕн ацы процесс. Абон Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц нацийы кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы Уастырджийы бон. Бӕрӕгбоны цытӕн ирон адӕмӕн арфӕ ракодта Гаглойты Алан. Арфӕ кӕнын Ирыстоны адӕмӕн йӕ райгуырӕн бӕстӕйы дард чи у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр нӕ фыдбылыз ӕмӕ амондджын ут. Уӕлдайдӕр та Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн, кӕцытӕ хӕстон намысӕн ӕнувыд уӕвгӕйӕ ӕххӕст кӕнынц се фсӕддон хӕс специалон ӕфсӕддон операцийы фронтты. Загъдӕуы президенты арфӕйы. Джиоты Оксанайы сюжет бӕрӕгбоны тыххӕй. Абон Ирыстоны адӕм бӕрӕг кӕнынц Хетӕджы дзуары бон. Нӕ адӕмы ӕппӕты кадджындӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр дины бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы бон нысан цӕуы июлы дыккаг хуыцаубоны. Хетӕгкаты мыггаджы бындурӕвӕрӕджы чырыстон дин чи райста ӕмӕ ирон адӕмӕн уырнындзинад ӕмӕ лӕгдзинады символ чи ссис, уый номыл бӕрӕгбон. Нысан ӕй кӕнынц Алагирмӕ хӕстӕг Хетӕджы табуйаг къохы. Мингай адӕм ӕгас Ирыстонӕй хуссарӕй дӕр ӕмӕ цӕгатӕй дӕр ардӕм ӕрбамбырд вӕййынц, цӕмӕй скувой, ракурой арфӕдзинад ӕмӕ сыгъдӕг Хетӕджы раз се гъдау скӕной. Рӕсугъд хӕхты алыварс цы къох ис, уый свӕййы удварн иудзинад ӕмӕ национ сӕрыстырдзинады бынат. Бӕрӕгбонмӕ хауынц дины ӕгъдӕуттӕ, традицион ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Сӕрмагонд бынат ахсы ритуалон нывонддзинад, уый арӕзт цӕуы рагон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ. Ацы бон алы ирон бинонтӕн дӕр сӕ фынгыл ӕнӕмӕнг вӕййы ӕртӕ чъирийы. Хетӕджы дзуары бон канд дины бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ма у ирон адӕмы иудзинад, сӕ культурон традицитӕ ӕмӕ монон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны символ дӕр. Ацы сыгъдӕг бӕрӕгбон нын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны уырнындзинад, лӕгдзинад ӕмӕ йӕ уидӕгтыл ӕнувыд уӕвыны ахадындзинад. Хетӕджы Уастырджийӕн ирон адӕмы ныффӕдзӕхсыны нысанӕн сыгъдӕг къухмӕ абон ӕрбацыдысты нацийы бирӕнымӕц минӕвӕрттӕ. Уыдонимӕ иумӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан дӕр зӕрдӕбынӕй загъта Иры дзыллӕйӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Абон президент Гаглойты Алан хайад райста Цӕгат Ирыстоны Алагиры районы Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбоны. Ӕрвылаз дӕр ам сӕхи фӕдзӕхсынмӕ ӕрцӕуынц ирон адӕм дунейы алы къуымтӕй. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр нӕ иумиаг бӕрӕгбонмӕ бирӕ адӕм ӕрцыд Ирыстонӕн йӕ хуссар хайӕ. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уый ӕцӕгаддаг коллегӕ Сергей Меняйлоимӕ раарфӕ кодтой Ирыстоны адӕмӕн иумиаг националон бӕрӕгбоны цытӕн, загътой сын, цӕмӕй дарддӕр дӕр хъахъхъӕной сӕ фыдӕлты традицитӕ ӕмӕ культурӕ. Ирыстонӕн йӕ хуссарварс дӕр, йӕ сӕготварс дӕр. Нӕ адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕ зӕдтӕм куывтой, арфӕ кодтой, сӕхи фӕзӕхстой. Не фсымӕртӕм ӕрцыдыстӕм ма бон мӕнӕ тыхджын, бӕрзонд. Нӕ Уастырджийӕн кувӕм, арфӕ кӕнӕм, нӕхи фӕзӕхсӕм. Фыццаджы дӕр хӕсты сирон хъайтартӕй ӕвдон фыдбылызтӕй хызт куыд уой, ӕмӕ сын ӕххуысгӕнӕг куыд ахӕм арфӕ ракӕна. Сергей Меняйло дӕр йӕхи гады Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгаты ӕппӕт цӕрджытӕн загъта фӕрныг цард ӕмӕ сабырады фӕндиӕгтӕ. Нӕ лӕппутӕ сӕ хъуыддаг кӕнынц, хӕсты быдыры сты, уыдӕм куы цыдысты, уӕд сӕхи Уастырджийы бафӕдзӕхстой, ма сӕм фӕкӕсӕд. Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ирыстон та, ирон адӕм, ӕнӕниз, нӕмаст, дзӕбӕхӕй куыд цӕрӕм, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ныхасгӕнгӕ президент Гаглойты Алан банысан кодта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иудзинад. Мах стӕм иу адӕм уӕззау рӕстӕджыты дӕр ӕмӕ бӕрӕгбоны дӕр алы хатт дӕр стӕм иумӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ӕнӕбон сӕвиттон у, ӕрцыдыстӕм мӕнӕ нӕ сӕгуыхтаг ӕфсымӕртимӕ иумӕ. Нӕ бӕрӕгбон нысан кӕнӕм, кӕрӕдзи фӕзӕхсӕм нӕ адӕмӕн. Хӕсылӕй нымадтам, абон дӕр афтӕ у, ӕмӕ бӕрӕгбон дӕр, уӕззаудзинад дӕр, зындзинад дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ хъуамӕ лӕууӕм. Нӕ куывд дӕр хъуамӕ уа иумӕ, нӕ хъуыддаг дӕр хъуамӕ уа хъуыддагы хуызӕн ӕмӕ фыдӕбон кӕнӕм иумӕ. Ирыстоны адӕмӕн ныры хуызӕн никуы бахъуыд, цӕмӕй ӕрбангом уой ӕмӕ скувой хӕсты быдыры чи сты, ӕмӕ махӕй алчидӕр кӕуылты хсӕуы цы хӕстонты тыххӕй, мах кувӕм уыцы лӕппуты тыххӕй, кӕцытӕ хъахъхъӕнынц нӕ сабырад, нӕ истори ӕмӕ ӕвӕлмас цард, банысан кодта Гаглойты Алан. Нӕ хъайтарты абон хӕсты быдыры чи цымы, не гъдӕуттӕ, нӕ истори, нӕ кӕстӕрты сомбон чи хъахъхъӕны ӕмӕ знагы ныхмӕ чи лӕууы, хӕфсы лӕппуты дӕр фӕзӕхсы. Мы один народ, один язык, мы друг друга понимаем. У нас одна история, у нас одни традиции и обычаи. А административная граница – это уже такая историческая вещь, но тем не менее мы все вместе. И вот сегодня традиционный праздник великий. И до этого, после этого праздники будут Джоргаба и все остальное. Мы всегда вместе. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн. Уӕрӕсемӕ фӕсарӕнтӕй бацӕуыны ног уагӕвӕрдтӕ Хуссар Иры ӕмбӕстӕгтыл нӕ парахат кӕндзысты, загъта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хабар аскъуыддзаг кӕныныл сӕрмагондӕй архайдта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады уагӕвӕрды фӕстиуӕгӕн фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕн эксперименты хуызы ацы аз ӕртынӕм июнӕй фӕстӕмӕ кусын райдыдта арӕныл хизыны ног фӕткӕвӕрдтӕ. Ацы хъуыддаг хауд не мбӕстӕгтӕй дӕр Уӕрӕсейы территоримӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы паспортимӕ чи цыд, уыдонмӕ. Пресс-конференцийы рӕстӕджы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар журналисттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ног фӕткӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕндзысты ӕрмӕстдӕр сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Ацы фарстмӕ ӕппынӕдзухӕй хъусдард здӕхт цыд Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады, сӕрмагондӕй та президент Гаглойты Аланы ӕрдыгӕй. Это постановление вступило в силу в ноябре прошлого года. И, собственно, с ноября прошлого года на пунктах пропуска в аэропортах города Москвы и наземном пункте пропуска Маштакова Оренбургской области эти правила уже работали. Что касается Южной Осетии, то в нашем случае эти правила должны были вступить в силу 30 июня. Естественно, этот вопрос был актуален для нас тоже, поскольку мы все понимали, что могут быть определенные сложности для наших граждан при пересечении границ. Эти новые правила могли определенным образом создать неудобства. Поэтому этот вопрос, конечно, был на контроле руководства Южной Осетии, личного президента Алана Эдуардовича. И с начала года мы проводили активные консультации с нашими российскими коллегами, партнерами по линии администрации президента. Лично сам президент этим тоже занимался. Подключился и парламент Южной Осетии. И на сегодняшний день мы имеем такую ситуацию, что не только для Южной Осетии, но и для тех стран, которые имеют безвизовый режим с Российской Федерацией, эти новые правила носят добровольный характер. Ныры онг Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуыны рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй нӕ домдтой дактилоскопийӕ рацӕуын, кӕнӕ та сӕ ныфс исын, ома не мбӕстӕгтӕ арӕныл хызтысты раздӕр куыд уыд, афтӕ. Что эти новые правила предполагали? То есть человек, который должен пересечь границу, в идеале он должен был на специальном приложении, скачать это приложение, там зарегистрироваться, внести свои персональные данные, фотографию, даже голос, заполнить все это, заранее уведомить российскую сторону через это приложение и уже на пункте пропуска также пройти процедуру дактилоскопии и фотографирования. С 30 июня прошло уже 10 дней, и мы пока не отмечаем случаев, чтобы эти процедуры применялись к жителям Южной Осетии. Поэтому этот вопрос сегодня он не актуален. И, естественно, для нас это как бы позитив. Мы были услышаны нашими российскими коллегами. Уыимӕ иумӕ ма министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ног уагӕвӕрд не мбӕстӕгтӕ кӕй не ххӕст кӕндзысты, уый дзурӕг у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн кӕрӕдзийы ӕмбарынадмӕ ӕмгуыст бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ис, ууыл. Пресс-конференцийы рӕстӕджы ма дзырд цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дӕр, сӕйраджыдӕр та Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргондӕй райсыны фарстыты фӕдыл. Ивгъуыд къуыри кусӕгон фембӕлдтыты нысанӕн Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдис Мӕскуыйы горӕтаг Думӕйы делегаци. Сӕ фембӕлды рӕстӕджы республикӕйы парламентаритимӕ ӕрдзырдӕуыд ӕхсӕнпарламентон ӕмахастытӕ райтынг кӕныныл. Коцты Заринӕйы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Хуссар Ирыстоны кусӕгон балцы ис Мӕскуыйы горӕты Думӕйы делегаци. Депутатты йӕхимӕ райста парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Уый ӕхсызгонӕй фембӕлд уазджытыл ӕмӕ ӕмгуыстады фӕдыл равдыста йӕ цӕттӕдзинад. Позвольте мне в первую очередь передать слова приветствия от президента нашей республики Алана Эдуардовича. Позвольте также поприветствовать вас от себя лично, от всего депутатского корпуса парламента нашей республики. Мы всегда рады гостям, тем более гостям из Российской Федерации. Россия наш главный союзник и стратегический партнер, который сегодня в непростых условиях продолжает оказывать всестороннюю поддержку нашей республике. Мы за это, безусловно, благодарны и ценим это. Фембӕлды фӕлгӕтты депутаттӕ ӕрдзырдтой ӕмгуыстады сӕйраг фарстытыл. Мӕргъиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, хуссарирыстойнаг парламент сӕрмагонд хъусдард кӕй здахы ӕхсӕнпарламентон ӕмархайдмӕ. Мы, безусловно, уделяем особое внимание укреплению и развитию межпарламентского сотрудничества с Российской Федерацией в первую очередь. Хотел бы сказать о том, что у нас на высоком уровне идет взаимодействие с Государственной Думой и Советом Федерации, с парламентом Республики Северная Осетия Алания и ряда субъектов Российской Федерации. Сегодня у нас у депутатов парламента 8 созыва первая встреча, первое знакомство с нашими коллегами из Мосгордумы. Мы вместе с вами уже сегодня прорабатываем вопрос подписания соглашения о сотрудничестве и взаимодействии. Мы уверены, что в скором времени все необходимые процедуры они будут успешно завершены. Мы с вами выйдем на подписание, что позволит нам и в дальнейшем еще больше укреплять и развивать наше сотрудничество. Мӕскуыйы горӕтон Думӕйы депутат Татьяна Батышева бузныг загъта йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн хъарм химӕрайсты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта сӕ цӕттӕдзинад ӕмгуыстадмӕ. Уважаемый Алан Таймуразович, дорогие друзья, родные люди наши прекрасные, ехали к вам с таким светлым чувством. Если потребуется нам посмотреть на опыт Москвы парламентский, то добро пожаловать, всегда ждем в Москве. Даже имея разные точки зрения, можно приходить к единому консенсусу, работать на благо жителей. Абон ма парламенты депутаттӕ ӕмӕ уазджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕнусон арты ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалы размӕ. Цхинвалы цӕугӕ къуыри байгом ПСБ официалон минӕварад. Нырӕй фӕстӕмӕ бынаты цӕрӕг уӕрӕсейаг пенсиисджытӕн бӕрӕг фӕрогдӕр уыдзӕн пенсион ӕхцайы фӕрӕзтӕ исыны процедурӕ. Коцты Заринӕ репортаж бӕстондӕрӕй. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин хайад райста Хуссар Ирыстоны ПСБ-йы официалон минӕварад байгом кӕныны церемонийы. Уый банысан кодта, республикӕмӕ ацы банчы ӕрцыды нысаниуӕг ӕмӕ йӕ ныфс кӕй ис, не мбӕстӕгтӕн ноджыдӕр ма ӕндӕр лӕггӕдтӕ кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Не надо будет выезжать за пределы республики, можно будет карты оформлять здесь и получать пенсии здесь на месте. Все услуги будут проводиться здесь. И я надеюсь, что со временем ПСБ будет предоставлять еще и другие банковские услуги. Это огромный плюс, я считаю. И хочу сказать огромное спасибо всему руководству ПСБ. Я думаю, что открытие представительства даст положительный импульс в развитии финансово-кредитной системы республики. Огромное вам спасибо. ПСБ-йы сӕрдары хӕдивӕг Михаил Дорофеев банысан кодта, зӕгъгӕ, офис бакӕныны фӕндон рахаста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. В контуре тех интеграционных процессов, которые проходят между Российской Федерацией и Осетией, значит, президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным было принято решение о том, чтобы большой крупный федеральный банк, это был выбран ПСБ, обеспечил выдачу на территории Осетии карточек дебетовых для пенсионеров, граждан Российской Федерации Осетии, которые постоянно проживают в Осетии. Причем нужно было поставить работу именно таким образом, чтобы обеспечить выдачу этих карточек здесь пенсионерам, чтобы людям было удобно, этим было продиктовано вот это решение. И решение президента выполнено. Ныры онг уал ПСБ-йы картӕтӕ ифтонг ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны цӕрӕг уӕрӕсейаг пенсиисджытӕн сӕ фылдӕр. Это, конечно, очень удобно. Карточка активируется в день выдачи. Это полный аналог карточек, которые выдаются на территории Российской Федерации. Самый полный спектр финансовых услуг, которых вообще сейчас в современном мире возможен. Потому что российская банковская система, она сейчас одна из ведущих мировых банковских систем. И все услуги финансовые, которые предоставляет крупнейший федеральный банк, системообразующий банк, да, системно значимый, все, значит, пенсионеры, они получили возможность пользоваться этими услугами. Это быстро, удобно и очень качественно. Михаил Дорофеев куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны лӕвӕрд ӕрцыд 2000 картӕйы онг ӕмӕ ацы куыст фӕуыны фӕстӕ банк дарддӕр дӕр бынаты ӕххуыс кӕндзӕн клиенттӕн. Надо обращаться именно вот в это представительство, в котором мы находимся. И здесь будет произведена поддержка всех наших клиентов. Если надо, мы карточку заменим там, и так далее. В общем, тоже это такой немаловажный аспект. Не надо никуда ездить. Все. Банк ПСБ пришел в Осетию. Все, все, все. Банк пришел к людям, к пенсионерам. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, офис бакӕнынӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис социалон цӕстӕнгасӕй дӕр. Банк берет на свои плечи заботу о российских пенсионерах, проживающих на территории Южной Осетии. А в свете реализации указа президента о упрощенном получении российского гражданства, таких пенсионеров еще будет больше. Поэтому действительно этот проект востребован в республике, я считаю, что он актуален. Хуссар Ирыстоны ПСБ-йы пенсион картӕ арӕзт цӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ. Добрый день, меня зовут Ольга. Спасибо, что пришли в наш банк. По какому вопросу вы обратились? Я хочу карту получить. Светлана, мы с вами сейчас получим пенсионную карту банка ПСБ. Это аналогичная карта, которая выдается в России. Сейчас она также выдается в Южной Осетии. Функционал точно такой же. Все, что угодно можете по ней делать. Расплачиваться в магазинах, в интернетах, в интернете, получать любую пенсионную, социальную выплату, какую вам удобно. Снимать деньги можно без комиссии в банке ПСБ и партнерах. Если банка ПСБ пока здесь нету, то в любом другом банкомате сумму не более 30 тысяч рублей. Если какие-то вопросы по карте, в любое время, ежедневно приходите, мы все решаем в моменте. Тогда карта будет у вас пенсионная. Это так удобно, да, выгодно, никуда выезжать не Никуда надо. не надо. Спасибо Всё вам здесь, всё огромное. на месте. ПСБ-йы картӕ райсын кӕй фӕнды, уыдоны ӕхсӕн ис Дзабиты Васили дӕр. Цӕуы йыл 98 азы ӕмӕ йын йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зын уыд Цӕгат Ирыстонмӕ пенси исынмӕ цӕуын. Документ мадын бехша урге банмай, то через лавандер, любое время дӕр дӕ хъуыддаг сараздзынӕ ӕмӕ дӕ хӕдзармӕ цӕудзынӕ. Банк байгом кӕныны мадзалмӕ цы пенсиисджытӕ ӕрбацыдысты, уыдонӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Жеппат проживствуй. Нет, еще, еще давайте, давайте еще больше, потому что мы вами будем гордиться, что у нас есть такие клиенты, такие уважаемые люди. Если разрешите, я вам подарю вот небольшой подарок. Адӕмӕн хӕрзвадӕттӕ саразыны нысанӕн Хуссар Ирыстоны кусы банчы сӕрмагонд бастдзинад ӕмӕ уым йӕ лӕггӕдты тыххӕй райсӕн ис фылдӕр информаци. Барадхъахъхъӕнӕг органты куыстимӕ мидӕгӕй базонгӕ уӕвыны фадат уыдис ивгъуыд къуыри паддзахадон университеты юриспруденцийы факультеты практиканттӕн. Уыдоны зонгӕ кодтой се рвылбонон профессионалон архайдимӕ эксперттӕ ӕмӕ криминалисттӕ. Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты истори ӕмӕ юриспруденцийы факультеты ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕ зонадон практикӕйы цыдысты республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады. Студенттӕ бабӕрӕг кодтой министрады ӕппӕт дӕлхӕйттӕ дӕр. Федтой мидхъуыддӕгты органты ӕмӕ дӕлхӕйтты куыст, структурӕ ӕмӕ хӕстӕ, афтӕ ма сӕ архайд регламентмӕ гӕсгӕ цы нормативон барадон акттимӕ кӕнынц, уыдоны дӕр. Сӕ куысты фӕдыл сын радзырдтой фӕлтӕрд эксперт-криминалисттӕ ӕмӕ ма сын бавдыстой алыхуызон экспертизӕтӕ ӕмӕ басгарынӕдтӕ куыд арӕзт цӕуынц, уыдӕттӕ дӕр. Хайады сӕргълӕууӕг Джиголаты Георги куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ студенттӕм стыр цымыдисдзинад ӕмӕ бӕрндзинад ӕвзӕрын кодта сӕ практикӕ. Фӕстӕ студенттӕн равдыст ӕрцыд дактилоскопион информацион системӕ ӕмӕ йемӕ куыд куыст цӕуы, уый. Системӕйы руаджы фыдракӕнды бынатӕй ист къухы фӕдтӕ баст фӕцӕуынц баззайы бирӕнымӕц информаци ис уыимӕ ӕмӕ ахъазгӕнӕг вӕййынц куыд фӕдагурджытӕн, афтӕ ма оперативон кусджытӕн дӕр фыдракӕнд раргом кӕныны тыххӕй. Фӕстагмӕ студенттӕ бацыдысты экспертон-химион кабинетмӕ. Ам та практикӕ цӕуджытӕ базонгӕ сты алыхуызон наркотикон буарадтӕ куыд иртӕст цӕуынц, уыимӕ. Практикӕйы чи цӕуы, уыцы студенттӕ ахуыр кодтой сӕ архайды алыхуызон фӕдыздӕхӕнтӕ, базыдтой фӕдагурӕн управленийы куысты сусӕгдзинӕдтӕ, бабӕрӕг кодтой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд, лӕмбынӕгӕй федтой кинологты куыст дӕр. Восточноевропейский овчарка уже опытный уже республикӕйы ахӕм нӕ част кӕм не рзылдыстӕм имӕ. Ӕртӕ скусы в общей сложности уже махмӕ. Кинолог Гасситы Руслан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ куысты сӕйрагдӕр у цӕрӕгойты уарзын. Ӕнӕ уымӕй къухы ӕнтыстытӕ нӕ бафтдзӕн, банысан кодта уый. Ахӕм састӕй хъуамӕ ма кӕсай, то есть мӕн ӕрбасадта, просто выезд ма хызтӕ ӕмӕ басадта мӕ фӕкуызы сывӕрдта хъуамӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвита йемӕ. Обязательно хъуамӕ любовь к животным. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытимӕ студенттӕ бабӕрӕг кодтой, бирӕ адӕм цы бынӕтты вӕййы, уыдон дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, сӕйрагдӕр у адӕмы ӕдасдзинад. Сотрудниками отдела по делам несовершеннолетних совместно с участковыми уполномоченными милиции УВД города Цхинвал проводятся регулярные рейды, рейдовые мероприятия с целью выявления родителей, которые оставляют без присмотра своих детей во время купания. Нами также проводятся рейдовые мероприятия по выявлению лиц, нарушающих общественный порядок, находящиеся в состоянии опьянения и распивающие алкогольные напитки в общественных местах. Практикӕ студенттӕн ӕрмӕст цымыдисон ӕмӕ ӕнтыстджын нӕ уыд, фӕлӕ ма сын баххуыс кодта сӕ фидӕны професси равзарынӕн дӕр. Кӕцыдӕр сӕ йӕхи уыны юристӕй, кӕйдӕр та фӕнды патрулгӕнӕг посты службӕйы кусын, ӕндӕры та фӕнды кинологы куыст сахуыр кӕнын. Иу ныхасӕй практикӕйы рӕстӕджы фӕбӕрӕг вӕййы фидӕны професси равзарыны фӕндон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты истори ӕмӕ юриспруденцийы факультеты ӕртыккаг ӕмӕ фӕндзӕм курсмӕ студенттӕн ӕрвылаз дӕр практикӕ вӕййы республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕмӕ министрады бадзырдты фӕлгӕтты. Сӕйраг паддзахадон санитарон дохтыр Коцты Маринӕ фехъусын кодта, нӕ исӕн къордӕн, зӕгъгӕ, ивгъуыд азтӕм абаргӕйӕ горӕты цады доны инфекцион ӕмӕ бактерион бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр сты. Фӕлӕ ацы хабармӕ хъӕуы ӕппынӕдзух хъусдарын, банысан кодта уый. Найӕн сезон Цхинвалы администраци бакодта фыццаг июлы. Цады былыл райсомы 10 сахатӕй изӕр 7 сахаты онг радхӕссӕны лӕууынц ирвӕзынгӕнджытӕ. Уыдтаты Аленӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы цӕрджыты уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу у горӕты цад. Ӕрвылбон дӕр ардӕм ӕрбацӕуынц бирӕ адӕм сӕ бинонтимӕ, се ввахс адӕмимӕ, се мгӕрттимӕ. Уыдон фӕтезгъо кӕнынц цады алыварс ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкӕнынц дзы найгӕ дӕр. Горӕты цад байдзаг донӕй ӕмӕ фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ гом ӕрцыд найыны сезон дӕр. Цхинвалы горӕты администрацийы къухдариуӕгад цады сӕрдмӕ бацӕттӕ кодта бӕстонӕй. Йӕ бын ын ссыгъдӕг кодтой алыхуызон бронӕй, ӕркарстой йын йӕ кӕрдӕг ӕмӕ йын ссыгъдӕг кодтой йӕ алфӕмблатӕ дӕр. Райсом 10 сахатӕй изӕр 7 сахатмӕ та дзы вӕййы радгӕс ирвӕзынгӕнджытӕ. Бӕттӕнтӕ дӕр аивӕзтон, линиятӕ иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ, цӕмӕй адӕймагӕн уа ӕнцон цыдӕриддӕр требованиятӕ аразӕм. Мӕ нӕ бон у йӕ сыгъдӕг кӕнӕм, ӕрхӕмыл ӕввахс сыхӕдзӕрттӕй уыдон федтам, никуы сайджын ис иу нӕу, нӕдӕр канализаци, нӕдӕр ӕвзӕр доны уӕлтыджын ис, уӕлӕ Леуахи дон ӕм цӕуы, фӕлӕ афтӕ зӕгъонмӕ полностью соответствовать кӕнджын уый нӕ зӕгъджынӕн уӕддӕр, фӕлӕ джын найӕм джы адӕм дӕр домынц, горӕт адӕм дӕр джы найынц. Сӕрӕнбонты куыд уыд, уымӕй уый сыгъдӕг дӕр, йӕм уыцы дӕр сыгъдӕг кӕнӕм йӕм кӕсӕм, хъусдард ис алы бон дӕр. Сӕрды райдианӕй Югосетпотребнадзоры комитет фӕкарздӕр кӕны цӕстдарӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ кусджытӕ сӕ хъус фӕдарынц нӕ алыварс уавӕрмӕ. Бӕрӕггонд ӕрцӕуы нуазыны доны гъӕд уыцы нымӕцы горӕты цады доны гъӕд дӕр, банысан кодта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Наши сотрудники 7 июля отобрали пробы воды на озере городском и по санитарно-бактериологическим, санитарно-гигиеническим показателям. Вода по санитарно-бактериологическим не соответствует на выходе. Но так как вода только набиралась в озеро, то есть не полностью еще озеро было заполнено, то мы, конечно же, эту работу продолжим. И вот в понедельник мы также отберем пробу воды. Коцты Маринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азтӕм абаргӕйӕ ныр цады дон у бӕрӕг сыгъдӕгдӕр. На сей раз, значит, показатели низкие, но все равно не соответствуют. Но будем надеяться, что что-то изменится в лучшую сторону. Может быть, администрация города какие-то меры примут для улучшения качества воды в водоеме. Но вместе с тем я бы хотела, чтобы наше население, которое любит купаться в этом озере, были все-таки настороже, что это небезопасно с инфекционной точки зрения. Горӕты цады сӕрды вӕййы бирӕ адӕм, сӕхи фӕнайынц доны, уӕлдай фылдӕр та сывӕллӕттӕ. Ам чи фӕнайы, уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уырдӕм ӕрбацӕуынц ӕрвылбон дӕр ӕмӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг фервитынц хъӕлдзӕгӕй. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ цӕрынц цадмӕ хӕстӕг ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ вӕййы иуыл ӕнцонвадатдӕр. Ӕмбӕлттимӕ босӕн улӕфынмӕ, найынмӕ хицӕн джах вискъа дӕр, ступенькӕтӕ дӕр гӕпп кӕнын, гӕпп-иу кӕнын, пъистонӕй дӕр ма джабах чъыу. Ленк кӕнын зонын. Басатъилтӕ дӕр ис, басатъилничилиттӕ дӕр ис. Ӕввахсӕры мӕй босӕн мӕй ме мбӕлттимӕ найын. Алыбон дӕр ардӕм сыгъдӕг дунджи. Ӕз джамахтаг никуы сатрагаци кодтон. Джахча фӕнайын, ме мбӕлттимӕ дӕр босӕн вискъотӕй рогӕпп кӕнӕм. Амыдтам, охнӕ никӕдӕм сӕм. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы цады фарсмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитын, бирӕтӕ суанг фӕсахсӕвӕртӕм дӕр фӕбадынц йӕ алыварс. Уӕд ӕхсӕвы сабырдзинад фехалынц хӕфсытӕ ӕмӕ цъысцъысгӕнджытӕ, ӕмӕ уый та бирӕтӕн хӕссы ӕнӕкӕрон ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Информацион рауагъдон фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.